the second by a native of Nantgarw, a village near Cardiff in Glamorgan, in Wales. Yr oedd y gogleddwynt a'r hael yn ymddadlau pa un oedd y cryfaf, pan ddaeth teithydd ymlaen wedi ymwisgo mewn mantell glud. Cytunasant I ystyried y cyntaf awrfodau'r teithydd I ddiosgu gob yn gryfach na'r llall. Yna, chwythodd y gogleddwynt a'i holl egni. Ond po fwyaf y chwythau, mwyaf tyn y plygau'r teithydd I fantell amdano. Ac o'r diwedd, rhoddodd y gogleddwynt I fyny'r ymdrech. Yna, tywynodd yr hael yn gynnes, ac ymhen ychydig eiliadau, diosgodd y teithydd I fantell. Felly, gorfu'r gogleddwynt a ddedd, mae yr hael oedd y cryfaf o'r ddau.